Ini po si Abogado Juan kan free online legal consultation program hapot mo simbag ko. Ang hapot po kunyan manungod po sa daga na dati pig-arkilahan and later on di na po pigpapaarkila tapos ngunyan pigpapali na. Uya po ana po. Hapot ko lang po kung ang daga na pigtutudukan kasamuyang harong dati po pigpapaarkilahan asin ngunyan daina pakalising pirang sa labang panahon di na po pigpapaarkilahan tapos ngunyan pigpapahali na po kami. Ano po ang diretso mi na magtiner di sa dagang ini? Ano tinot mas halangkaw ang diretso kan may sadiri kesa sa diretso kan bakong may sadiri. Mas halangkaw ang diretso kan may sadiri nin huli taan gabos na diretsos sa paggamit kang daga na pagsasadiri niya mahali sa original na diretso niya bilang kagsadiri. But sabihon di po pwedeng may maglampas na diretso sa diretso kang may sadiri. As in, pwede lang magkaigwan ng diretso ang iba. Halimbawa, right of possession sa paagi po ng usufruct, pagpagamit ng libre sa daga, o kaya lease contract. Po kang sitwasyon nito, nag-arkila ka mo for a long time. Sabi nito, 21 years na po ka mo sa dagang ini. Alagad, ngunyan, papaliw na ka mo. Pagkatapos sa day na ka mo pigpapaarkila. Ini pong sitwasyon nindo, sa pong sitwasyon ng tolerance o pagtolerar kan may sadiri pagkatapos po na nagpasuna ito pong lease contract o ito pong kontrata nindo na magbayad nin arkila karibay po kang paggamit nindo kan daga. Sa totoo lang po medyo pakulugman pero mayo po kitang diretso na magtinir pa dyan. Ninhuli ta mas halangkaw po nga ni ang diretso kang may sadiri. Ngunyan kung dahil po kamo mahali sa dagang iyan o mayo pa kamo mababalyuan, ang question ko po, makiulay kita duman po sa may sadiri. Ano po, may puso man yan, makonsiderar yan, na habang mayo po kamong mababalyuan, paisa rin na po sa lugar na yan ang sa indo pong pamilya. Tibad nga ni magkabiristuhan pang maray ang sa indong pamilya. Tapos po ang kagsadiri, 21 years na po kamo na nagtetener sa dagang iyan. Asin ngunyan lang po kamo papalion, let us presume na tibaad man kay puan na ang dagang iyan kang kagsadiri. Kung di po ka umahali dyan, ikaw pong diretso ang may sadiri na mag-file laban sa sendo kasong unlawful detainer. An unlawful detainer po sa pong sitwasyon na legal ang paggamit kang iba kang sarong daga. Halimbawa, arog po kang daga na ginagamit nindo na pigi-istaran nindo. Alagad, dahil na po siya naging legal pagkatapos po kang nagpasunaman ang diretsyo nindo na magtiner dyan, ninhuli, pigpapahali na po kamo. So, the demand to vacate from the owner signaled the end of your right to possess that particular property. Sigun po sa Section 1, Rule 70, Revised Rules of Court. Diyan po i-illustrate ang sitwasyon na unlawful detainer. Pag nagpaso na po ang diretso kasarong tao na igwang diretso na mag-possess o magtiner sa dagang iyan, magiging illegal na po yan o unlawful ang detainer o ang pag-detain kang property sa paagi po kang demand to vacate.
kung igo pong arkila, tapos nagpalta na po sa pag-arkila, kay puan ang demand, bako lang to vacate, kundi demand to pay rental or to vacate. Sa sitwasyon po rin do, mayo naman itong lease contract, kaya ang figure line po digdi tolerance. So, the demand to vacate is already sufficient prerequisite to the filing of the necessary unlawful detainer case before the municipal trial court. As in, yan pong kasong iyan, dapat may saangat sa municipal trial court within 1 year from date of last demand. Ang ngunyan, mapot po kamo, kay puan na daw na ang demand dapat in writing. Base po sa Section 2, Rule 70 of the Revised Rules of Court, kay puan po in writing. Tayo po yan ang ebidensya na talagang igo ka mo demand to vacate. And that demand to vacate and to pay rent, kung igo pong rental, igo ang lease contract, o kung mayo man by mere tolerance, demand to vacate, yun na po yan ang pinaka-ebidensya na talagang nag-demand ka mo. Because that demand to vacate, yun na po yan ang cause of action. Takon di mo man pigpapali, di mayo man palang problema, di ka man agraviados, di mayo pong cause of action. So that demand to vacate is the singular act that will give jurisdiction to the court to try and decide unlawful detainer cases. And exception lang po duman sa requirement na dapat in writing ang demand to vacate and to pay rent kung kaipuhan or to comply with the obligations of the lease contract. Ito pong kaso ni Haka or Jackie Haka versus Aquino, 181 Skra 67, kung saan ang tenant po pwedeng maging verbal lang ang demand to vacate kang landlord. They kay po na in writing. So yun po yan an exception. But as a general rule, it should be in writing, and the demand should contain a demand to vacate because it is that singular act that gives rise to a cause of action for unlawful detainer pursuant to Rule 70 of the Rules of Court. Ini po si Abogado Juan, pag tama-tama, pag sala, sala.